Tere päevast, lugupeetud Riigikogu! Ja me alustame Riigikogu täiskogu kolmanda istungjärgu viienda töönädala esmaspäevase istungiga. Ja tänase istungi alguseks on mul väga hea meel tervitada siin Riigikogu saalis Euroopa Parlamendi presidenti Roberto Metsolat. Ja Eesti seisab kindlalt euroopalike väärtuste ees ja töötab selle nimel, et Euroopa Liit oleks rahvusvahelisel areenil nähtav ja mõjus. Ja annan siin kohal edasi sõna president Metsolale. Palun, Madam President, please, the floor is yours. Suur tänu, lugupeetud Riigikogu esimees Urtvär, lugupeetud Lauri, lugupeetud Riigikogu liikmed, daamid ja herrad. Mul on tõeline hea meel olla taas kaunis Tallinnas. Soovin alustada seda kõnet tänuga. Aitäh teile kõigile. Ja kõigile, keda te siin esindate Eesti demokraatia majas. Aitäh teile, et seisate sirge seljaga. Aitäh pühendumuse eest. Selle eest, et te olete institutsioon, mis on lootuse majakas, muutuste ja vastupidavuse majakas. See on tunnistus inimestest ja rahvast, kes on trotsinud kõiki takistusi, et seista vastu taas leiutada ja juhtida. Juba üle sajandi on 24. veebruar olnud vabaduse ja iseseisuse tähistamise päev Eestis. Ja ometi, kui Venema saatis tankid sõltumatusse ja suveräänsesse Ukrainasse 2 aastat tagasi just samal päeval, siis see oli jõhker äratus Euroopale ja kogu maailmale. See oli karm meeldetuletus, et vabadust ei tohi iial võtta iseenesest mõistetavana. Venema ekspansionistlik režiim kavatseb naasta maailma, kus on mõjusfäärid ja raudsed eesriided. See on filosoofia, mida me tunneme hästi, mida eestlased, kes mäletavad väga hästi aega, mille inimesed olid kõike muud kui vabad, tunnevad hästi ja mida me kollektiivselt ja kategooriliselt tagasi lükkame. Mina olen alati öelnud, et Euroopas ei ole suuri aga väikeseid jõude. Ja Eesti tõestab seda kõige paremini, kus vaatamata oma julgeoleku muredele ei ole kunagi Venema suunalisi hoiatusi lahjendatud, kus vaatamata sellele, et jagatakse 300 kilometri pikkust piiri agressoriga ja endis okupatsioonivõimuga, võeti vastu kiired ja julged otsused, et end lahti siduda Venema energiast. Riik, mis on järjekindjalt ja lubage mul ka öelda, et imetlusväärselt panustanud Ukraina heaks rahaliselt, ja kaitstes meie väärtusi ning strateegilisi prioriteete. Lugege mul meeletada, et see oli peaminister Kaja Kallas, kes vaid 2 nädalat pärast seda, kui Putin jõhkralt tungis sisse Ukrainasse, tegi pöördumise Euroopa Parlamendis selleks, et visandada meie esimesi samme ühtse Euroopa tiimina reaktsioonina Venema sissetungile, sest Eesti teab, mis on kaalul. Miks meil on vaja, et Euroopa seisaks meie vabaduste ja väärtuste eest? Miks me peame kindlalt seisma Ukraina eest? Miks peab Euroopa saama uueks säravaks linnaks mäe tipul, mille poole vaatavad nii paljud otsides lootust, visiooni, mõistmist ja kaitset? See on eriti tõene, kui me vaatame seda, mis võib aset leida teisel pool Atlandi ookeani. Euroopa ei saa kõhklema jääda. Seepärast peab meie strateegilise autonoomia arutelu liikuma teoreetiliselt tasandilt praktilisele. See kehtib meie konkurentsivõime kohta, energiavarustuse, kaubanduse ja loomulikult ka kaitse kohta. Euroopa peab suurendama oma võimekusi ja looma uue julgeoleku ja kaitseraamistiku, mis täiendab, mitte ei konkureeri NATO-ga. Eesti ettepanekud Euroopa kaitsetööstuse tugevdamiseks on olulised. Me ei saa seda enam kauem oodata.
Lubage mulle öelda Euroopa Parlamendi nimel, et me oleme alguses peale võtnud kindlalt selged seisukohad. Meie poliitiline, majanduslik, sõjaline, rahaline, humanitaar ja diplomaatiline toetus on olnud vankumatu ja ta jääb edaspidi samuti vankumatuks. Me mõistame jätkuvalt hukka Venema agressiooni ja kehtestame karmid sanktsioonid, et takistada Venema sõjamasina rahastamist. Neid tuleb rakendada täielikult ja kõik lüngad tuleb kõrvaldada. Me nõuame jätkuvalt, et Venema varasid kasutataks Ukraina ülesehitamiseks. Me jätkame sõjakuritegude toimepanijate vastutusele võtmist ja me teeme endiselt kõik, mida vähegi suudame selleks, et aidata Ukrainat Euroopaga lõimumise protsessis. Laienemine on olnud Euroopa Liidu suurim edulugu ja selle transformatsiooni jõud on midagi sellist, mida me kõik hästi tunneme. Ma olen uhke, et Euroopa Parlament oli esimene Euroopa Liidu institutsioon, kes nõudis, et Ukraina saaks Euroopa Liidu kandidaatriigi staatuse ja et alustataks eelmise aasta lõpuks ühinemisläbirääkimistega, sest Ukraina julgeolek on ka Euroopa julgeolek ja Ukraina koht on Euroopa Liidus. See on lubadus, mille ma andsin Kiievis paar nädalat pärast sõja algust. Ja seda lubadust me peame, daamid ja härrad, lugupeetud Riigikogu liikmed. Viimased aastad ei ole olnud kerged, kuid nagu öeldakse, siis kõige tugevam teras on sepistatud kõige kuumemas tules. See pärast väidan, et Euroopa on tugevam, kui ta on viimastel aastakümnetel olnud. Et need kriisid, millega me silmitsi seisime, on teinud meid sitkemaks, otsusekindlamaks ja ühtsemaks, kui me kunagi varem olnud oleme. Pandeemia haripunktis suutsime tagada vaktsiinide ja hingamisaparaatide ühise varustamise, astusime suuri samme tervishoiu suutlikuse tõstmiseks, toetasime töökohti ja ettevõtteid, aitasime majanduselul taastuda. Kliimavaldkonnas võtsime suuna, et muuta Euroopa maailma esimeseks kliimaneutraalseks mandriks aastaks 2050. Eesti lubadus ehitada vesiniku elektrijaam Narvas ei ole oluline vaid selleks, et oma kliimaeesmärke saavutada, vaid väga oluline ka Euroopa energiajuleku suurendamisel töökohtade loomisel ja selle piirkonna majandusmuudatuste esile kutsumisel. Digivaldkonnas oleme rajanud tee, mis võimaldab digiüleminekut ja et me ei saaks ülemaailne veebiõigust eestvedaja. Ja see ei ole sugugi liialdus, kui ütlen, et Euroopa ja kogu maailm vaatavad siin kohal Eesti otsa kui eestvedaja otsa ja mina loodan, et teised liikmesriigid jõuavad kiirelt teie kõrgele tasemele järele. Euroopa tasandil meie maailma esimene terviklik tehisintellekti käsitlev õigusakt saavutab tasakaalu uuendusmeelsuse ja regulatsioonide vahel. Sest keset kasvavad hirmu veebipõhise desinformatsiooni välismaiste sekkumiste ja valimistega manipuleerimise ees muudavad meie digitaalteenuste määrus ja digiturgude määrus interneti inimestele turvalisemaks ja muudab ka ettevõtted vastutustundlikumaks. Rääkides õigustest, siis praegune seadusandja on naissoost juhatuse liikmete direktiiviga löönud veel 100 täiendavat pragu paksu klaaslae sisse ja lubage mul kinnitada, et me jätkame võrdse töö eest võrdse palga nõudmist kuni lõpuni. Ja seoses käes oleva teemaga soomin õnnitleda Eestit selle eest, et Savusanna Sõsarad dokumentaalfilm valiti Euroopa Parlamendi Lux Publiku filmi auhinna kandidaadiks. Lisaks sellele, et tegu on filmikunsti meistriteosega ja sauna teemal, siis ma olen abilu soomlasega, ma tean saunas päris palju, räägi film tabavalt sellest, mida tähendab olla naine. Julgeoleku ja kaitse küsimustes on Euroopal aeg tunnistada, et viimastel aastatel on Balti riigid, eriti Eesti, panustanud teistes proportsionaalselt rohkem. Ma olen seda ise näinud
Eesti kübertehnoloogia osas, aga kuulen seda pidevalt ka Eesti Euroopa Parlamendi liikmetelt, oma kolleegidelt ja sõpradelt ja mul on rõõm tõdeda, et kohtun paljudega neist ka siin Eesti visiidil. Me oleme astunud esimesi samme, et suurendada elutähtsa taristu vastupidavuse suurendamist ja investeerides rohkem Euroopa ja piirkondliku ühenduvusse. Kuid kui me tahame jääda eesrindlikuks ja tagada kaitse, siis tuleb veel väga palju ära teha. Väikestest sammudest peavad saama hiigel sammud edasi, rände valdkonnas. Trotsisime tõenäosusi ja saavutasime monumentaalse kokkuleppe. See on õiglane nende suhtes, kes vajavad kaitset, mis on sihikindel nende osas, kellel ei ole õigus saada varjupaika ja range nende suhtes, inimkaubitsejate suhtes, kes kasutavad ära kõige haavatavamaid, seal hulgas need, kes kasutavad inimkannatusi ära selleks, et üritada riike destabiliseerida, nagu need hübriidohud, mille tunnistajaks olime Balti riikides viimastel aastatel. Ja kõik need erinevad meetmed, mis on osa meie strateegiast, mille eesmärk on tugevdada Euroopa Liidu julgeolekut ja tugevdada kokkuvõttes selle autonoomiat ja vabadust. Sest kui viimased aastad on meile midagi näidanud, siis seda, et maailm on muutumas ja Euroopa peab muutuma koos sellega. Seda tehes peame suutma paremini pehmendada nende otsuste, oma otsuste majandusliku ja sotsiaalset mõju. Me peame paremini selgitama, miks ja kuidas me seda teeme ning miks ja kuidas see on oluline. Me peame rohkem kuulama. Me peame tähelepanelikumalt kuulama. Nagu keegi kord mulle ütles, et on nähtamatu piir, millest inimesi üle suruda ei saa. Inimesed peavad protsessi usaldama. Meie protsessi on mõnikord väga keeruline selgitada. Mõnikord on selles väga keeruline ka navigeerida. Ja need kodanikud peavad saama endale ka lubada neid muutusi, mida me ellu viime, sest muidu meie poliitikad edukaks ei osutu. Selles seisneb väljakutse järgnevatel kuudel enne Euroopa Parlamendi valimisi 9. juunil. Suurim hargmaine demokraatia harjutus maailmas toimub vähem kui 4 kuu pärast. Ja meie vaatame Eesti otsa, et ta vastaks Euroopa üleskutsele. Ja selle põhjusel ma täna siin olengi. Euroopa Parlamendi presidendina koos Euroopa Parlamendi liikmetega oleme võtnud endale ülesande lõhkuda Brüsseli mull ja tuua Euroopa lähemale kodanikele, keda ta esindab. Me oleme siin, et rääkida Eesti inimestega, eriti noortega, kellega ma kohtun täna Tallinna ülikoolis, et selgitada meie saavutusi, kuulata nende muresid ja kutsuda neid üles minema valima, et nad mõtleksid, kes peaks neid esindama. Eestist valitakse 7 esindajat. Nad valitakse igal juhul, aga kes me näeme, kes saavad olema need Eestis valitud 7 Euroopa Parlamendi liiget, kui tahate panustada sellesse valikusse, et kes need inimesed saavad olema, mille ees nad seisavad ja millise suunas nad meie ühist tulevikku kujundavad, sõltub täiel määral iga eestlase häälest. Ja minu viimane üleskutse teile. Siin kohal on rahvusparlamentidele oluline roll edastada Euroopa Parlamendile oma kodanike mõtted, tunded, küsimused, ühineda meiega oma valijate veenmisel, Eesti inimeste veenmisel, et nad läheksid valima. Aidata inimestel taastada entusiasm Euroopa suhtes, see sama entusiasm, mida me kõik tundsime ja mäletame 20 aastat tagasi, kui teie riik ja minu riik liitusid Euroopa Liiduga. Nii et ma tean, et ma võin loota teie peale, Riigikogu liikmed, et te teete just seda. Tänan!
Aitäh, president Metsola. Thank you, madam president. Ja enne kui me läheme, head kolleegid, edasi, juhataja vaheaeg 5 minutit.
Head kolleegid, läheme edasi Riigikogu täiskogu kolmanda istungjärgu viienda töönädala esmaspäevase istungiga. Ja kõigepealt palun kohaloleku kontroll. Kohal on registreerinud 79 Riigikogu liiget, puudub 22. Ja head kolleegid, me läheme päevakorra kinnitamise juurde, aga enne kui me läheme päevakorra kinnitamise juurde, on küsimus istungi läbiviimise reeglite kohta. Andrei Korobeinik, palun. Ja suur tänu, austatud istungi juhataja. Mul ei ole niivõrd istungi läbiviimise kohta kui päevakorra kohta. Et meil eelmine nädal oli rahanduskomisjoni istung, kus me arutasime automaksu eelnõud, mis on selle nädala päevakorras. Ja see istung lõppes hästi kiiresti ja mina komisjoni liikmena ei saanud ühtegi küsimust esitada selle eelnõu osas. Et tegelikult istungi formaat eeldab seda, et arutelu toimub just komisjoni istungil. Ja siis istungi juhataja põhjendas seda niimoodi, et kiiret on ja küsida ei saagi. Mul on küsimus teile kui istungi juhatajale, kas te peate seda õigeks, et komisjoni liige ei saa eelnõu osas küsida midagi siis osapoolte käest ja kas sellega on tõepoolest nii kiire, et võib-olla anda ikkagi võimalust rahanduskomisjonile seda teemat põhjalikult arutada ja võtta seda eelnõud päevakorrast välja. Et minu ettepanek fraktsiooni poolt siis, et me võtame selle ikkagi tänasest päevakorrast välja ja arutame rahanduskomisjonil nii, et iga komisjon liige saaks kas või ühe küsimuse esitada. Aitäh. Aitäh, hea kolleeg, et mul istungi juhatajana on väga keeruline hinnata seda olukorda, mis rahanduskomisjonis toimus, et küll rahanduskomisjon on selle siia suurde saali saatnud ja siin kindlasti arutelu toimub ja siin ka kõik Riigikogu liikmed saavad oma küsimused selle konkreetse eelnõu osas ka ära küsida, et aga nagu ma ütlesin, minul istungi juhatajana on väga keeruline kommenteerida rahanduskomisjoni istungit. Aivar Kokk, küsimus istungi läbiviimise reeglite kohta. Tää. Mul on samal teemal küsimus, et Riigikogu juhatus, kui saadab komisjoni mõne eelnõu aruteluks, siis ta peab jälgima see, et see eelnõu vastab kõikidele tingimustele. Aga te saatsite nõnda nimetatud automaksu eelnõu, ehk siis valitsuse algatud mootorsõidu kui maksuseaduse eelnõu 364 Riigikogu rahanduskomisjonile, kuid seal puudub kooskõlastustabel koos märkuste ja arvestamistabeliga. Ja seda ei olnud ei neljapäeval, kui komisjon kiirelt arutas ja nii nagu Andrei ütles, et ega küsimusi ei saanud nii palju esitada, kui oleks soovinud. Ja siis lubati selle tänase komisjoni istungiks selle tabel saata. See tabelit on ka tänasel istungil hetkel on meile saadetud ilma allkirjata üks tabel, me ei tea, kas see kehtib või mitte. Et kuidas on võimalik, et juhatus on saatnud komisjonil arutelu eelnõu, mis ei vasta eelnõu tingimustele? Aitäh. Aitäh, hea kolleeg. Eelnõu seletuskirjas oli osundus sellele, et kooskõlastustabel saadetakse hiljem. Ja see kooskõlastustabel on allkirjastamisel ja saadetakse teile esimesel võimalusel, et see tehakse ka kättesaadavaks eelnõu kaardil, nii et need sammud tehakse kohe ära. Andrei Korobeinik, küsimus istungi läbiviimise reeglite kohta. Jaa, et erinevalt sellest, mis hea kolleeg Aivar ütles, et ma ei saanud mitte siin nagu teatarvu küsimusi esitada, vaid ma ei saanud ühtegi küsimust esitada. Kuidagi ette, et ma osalen komisjoni istungil, olen komisjoni liige ja mul ei võimaldata ühtegi küsimust eelnõu kohta, mis puudutab pea igat Eestimaa elaniku. Kas te peate seda istungi juhatajana korrektseks komisjoni läbiviimise formaadiks? Et mulle tundub, ma olen
päris mitu korda Riigikogus olnud ja minu praktikas küll sellist olukorda ei olnud, et komisjoni liikmele ei võimaldata küsidagi eelnõu kohta. Kuhu me seda siia jõuame? Aitäh, selgitus. Aitäh, hea kolleeg, et mul on väga keeruline selles mõttes kommenteerida, et kuna mind sellel komisjoni istungil ei olnud. Et küll olen ma seisukohal, et kui komisjonis toimub arutelu, siis komisjoni liikmed peavad ka sõna sekka saama ütelda, nii et aga mul on hea kolleeg väga keeruline seda teemat kommenteerida, sellepärast, et mind ei olnud sellel komisjoni istungil kohal. Siim Pohlak, küsimus istungi läbiviimise reeglite kohta. Aitäh, lugupeetud juhataja. Ja jätkan samal teemal, et aga mina viibisin seal rahanduskomisjonis ja kinnitan Andrei Korobeiniku sõnu, et tõepoolest istungil valitses kaos ja sõna anti valikuliselt, osadele ei antud üldse. Lisaks oli puudu ka osad dokumendid eelnõu juurest, arvestades, et me saame uue maksu, õigemini lausa kaks täiesti uut maksu ühe autode soetamise pealt, teise siis auto omamise pealt, siis väga oleks vaja neid kooskõlastusi seisukohti ka, et kaks tõsist probleemi on nii, et EKRE fraktsiooni poolt ka on ettepanekus eelnõu tänasest päevakorrast välja võtta ja komisjonis uuesti ja korralikult arutada. Aitäh. Aitäh. Nagu ma ütlesin, et siis kooskõlastustabel on välja saadetud ja see saab ka allkirjad ja kooskõlastustabelit saab arutada ka edasiste arutelude käigus. Seal hulgas kindlasti on komisjonil võimalus teise lugemise käigus ka huvirühmade kaasamisel seda teemat põhjalikumalt käsitleda. Et Helir-Valdor Seeder, küsimus istungi läbiviimise reeglite kohta. Aitäh, austatud juhataja, ma pöördun teie poole ja head kolleegid, koalitsioonisaadikud ka teie poole. Ärgem saagigem seda oksa, mis teie all ja meie all ühiselt on. Meil on hiljutine kogemus presidendilt, kus president saatis tagasi ühe eelnõu just nimelt seetõttu, et seda ei menetletud kooskõlas kodu- ja töökorraseadusega ja kooskõlas põhiseadusega. Ja praegu selle eelnõu puhul me rikkume veelgi räigemalt, ma väidan, nii kodu- ja töökorraseadust kui ka põhiseadust. Kui komisjonis, rahanduskomisjonis ei olnud elementaarselt vajalike dokumenti aruteludeks, kooskõlastustabel on üks olulisemaid töövahendeid, üks olulisemaid materjale üldse, kust me saame teada ministeriumite seisukohad, erinevate koostööpartnerite seisukohad, kolmanda sektori seisukohad. Ja seda ei olnud. Ja nüüd me tuleme ja hakkame saalis arutama, ütleme, et me saadame teile ja me võib-olla allkirjastame ka mingil hetkel. Ja auväärt juhataja, te ütlesite välja, et teiseks lugemiseks on võimalik arutada. Vaat siin saalis sellist juhitud demokraatiat ei saa olla. Kus te teate, et see eelnõu üldse teisele lugemisele jõuabki? Võib-olla suur saal arvab selle esimesel lugemisel välja ja me ei jõuagi üldse selle kooskõlastustabelini siin suures saalis. See on räige rikkumine. Ja palun ärge taandage ennast lihtsalt koosoleku juhatajaks. Te olete ka Riigikogu esimees, kes vastutab Riigikogu töökorralduse eest, sealhulgas ka selle eest, mis komisjonides toimub. Ka Isamaa fraktsiooni ettepanek on jätta see eelnõu kui täiesti ebaküps ja vastuolus kodu- ja töökorra seadusega menetletud selle nädala tööpäevakorrast välja. Aitäh! Aitäh! Ka ettepanek on arvesse võetud, et kui ükski fraktsioon ei ole selle vastu, siis me saame seda ettepanekut arvestada. Mis puudutab seda, et millega on tegu, siis see tegu on seletuskirja lisaga. Et tegu on seletuskirja lisaga, mitte seletuskirjaga, et selles mõttes siin on oluline vahe. Ja nagu ma ütlesin, et selle seletuskirja puhul, et teile on see seletuskiri välja saadetud ja sellele lisatakse ka allkiri, nii et selles mõttes see kindlasti dokumendina on korrektne. Aivar Kokk, küsimus istungi läbiviimise reeglite kohta. Aitäh. Ma nüüd küsin, et ega te juhuslikult ei valeta. Esiteks on see, et kui te saadate Riigikogu juhatuse poolt rahanduskomisjonile mõne eelnõu, siis te peate kontrollima, kas see vastab seaduse eelnõule või mitte. Seal ei olnud lisatud, nagu te ise teate, kooskõlastustabelid koos märkuste
ja arvestamistabeliga. Seda ei olnud lisatud. Te ei oleks tohtinud seda üldse saata komisjonile, vaid oleks pidanud valitsusele tagasi saatma, kus oleks see märkuste tabel juures. Kui ma ei oleks küsinud neljapäeval seda märkuste tabelit ja täna komisjonis, siis praegusel hetkel ei oleks kuskil seda märkuste tabelit ilma algirjata liikunud. Komisjon arutas eelnud neljapäeval ilma selle tabelita. Ja teie ei oleks tohtinud seda tabelit. Ja te ütlete, et kuskil on seletuskirjas, et tabel lisatakse hiljem. Palun näidake, millisel leheküljel seletuskirjas on. Kas te valetasite või ei oska mina seletuskirjas seda välja lugeda või siis ma vabandan. Aitäh. Üks hetk me otsime selle osunduse välja, et kooskõlastustabel, nagu ma rõhutasin, see on seletuskirja lisa. Ja kooskõlastustabel on ka allkirjastamisel ja see saadetakse esimesel võimalusel ka välja. Teil on see kooskõlastustabel ka välja saadetud. Nii, Rene Kokk, palun, küsimus istungi läbiviimise reeglite kohta. Aitäh, hea esimees, et kas te ise ka praegu aru saate, mis olukorda jälle loote? Komisjonis sunniti komisjoni liikmed arutama pooliku materjali pealt, kus juures materjalid ei olnud kätte saadavad. Et võtke nüüd rahulikult ja katsuge tõesti aru saada, et te ei ole ainult siin formaalne koosoleku juhataja. Et mõtlege ma rolli peale nüüd ikka nagu ilusti läbi. Et see ei ole ju normaalne, kuidas arutelu juures ei saa komisjoni liikmed küsida isegi küsimus, sisulisi küsimusi. Rääkimata sellest, et dokumendid ei ole kätte saadavad. Ja praegu ei ole küll komisjoni esimees siin näha, aga ainu õige, mis praegu teha saab, on see võtta selle täiskogu päevakorrast maha ja võtke ka ja arutage seda ka komisjoni esimehega, et mis siis seal toimus. Et see, kas te tõesti kujutate ette, et me hakkamegi niimoodi tööd tegema, et komisjonides enam eelnõusid arutada juures isegi küsida, ei saa küsimusi. Et no, kuskil on ikka mingi piir, et võtke see päevakorrast maha ja rääkige see komisjoni esimehe ka läbi, et mis seal siis tegelikult toimus. Aitäh. Aitäh, hea kolleeg. Minule teadaolevalt tehti kõigepealt ära menetlusotsused ja küsimusi sai küsida küll, aga siis otsustati või siis läksid komisjoni liikmed laiali ja seetõttu ei esitatud neid küsimusi. Nii et selles mõttes küsimusi sai küsida küll. Mart Helme, küsimus istungi läbiviimise reeglite kohta. Lugupeetud istungi juhataja, no ausalt öeldes tõepoolest ma ühinen Rene Kokaga, no kus maale võib veel langeda töö- ja kodukorra rikkumisega, komisjoni töökorra rikkumisega? No lihtsalt see ei ole ju enam normaalne. Küsimusi ei saa esitada, dokumente ei ole korrakohaselt esitatud, menetluslikud otsused tehakse ära enne, kui punkt läbi arutatakse. Ja siis tullakse, määritakse meile siia pähe ja hakatakse meile ajama mingist täiesti lapsikut juttu sellest, kuidas teise lugemise ajal saate küsimusi esitada. Lugupeetud istungi juhataja, te olete Riigikogu esimees. Teie otsene kohustus on töö- ja kodukorra ja komisjonide töö õige töö- ja kodukorrale vastavuse tagamine. Kui te ei saa sellega hakkama, siis tuleb teil tunnistada oma võimetust Riigikogu tööjuhtimisel. Aga antud juhul ei ole teil tegelikult mitte mingit muud võimalust vältimaks edasisi probleeme kohtusse andmisega ja kõige muuga, kus te loomulikult loodate jälle õigust saada. Kui see praegu päevakorrast välja võtta, lasta seda korralikult menetleda ja siis uuesti tagasi tulla. See on ainus korrektne viis. Palun teil lõpetage Eesti Vabariigi Riigikogu jalge alla tallamine ja tehke nii, nagu töö- ja kodukord ette näeb. Ja ärge hakake mulle ajama mingisugust juttu praegu, millel on jälle ei ole saba ega sarvi, kuidas nii ja naa ja kolmandat moodi. Te ju saate aru, et te teete ainult lolliks ennast ja tegelikult ka kogu koalitsiooni ja tegelikult Riigikogu ja tegelikult Eesti riiki. Aitäh! Ma toon välja seletuskirja punkti 10, mis ütleb, et eelnõu saadeti kooskõlastusringile 9. oktoobril. Ja eelnõu esitati kooskõlastamiseks eelnõude infosüsteemi EIS kaudu. Eelnõu kohtu edastasid arvamuse ka mitmed eriala organisatsioonid, kelle arvamused on koondamisel ja lisatakse eelnõule hiljem. Et see tabel on teil käes ja see tabel saab ka allkirjad, nii et,
et selles mõttes see on seletuskirja lisa ja see informatsioon on ka Riigikogu liikmetele kindlasti selle arutelu hetkeks olemas. Lisaks, mis puudutab arutelu, siis selleks ongi ka Riigikogu suure saali arutelu ja esimene lugemine, et saaks siis juba pikalt ja põhjalikult arutleda selle mootorsõidukimaksu plusside ja miinuste üle. Kalle Grünthal, küsimus istungi läbiviimise reeglite kohta. Lugupeetud istungi juhataja, minen seal istungil, komisjoni istungil küll ei olnud. Ja teie ütlesite ka, et teid ei olnud, aga ühel hetkel te saite jube targaks, ütlesite, et kõik ikkagi oli korrektne. Aga mina väidan, et ei ole korrektne. Asi selles, et tegelikult komisjonid, mida käsitleb meie töö- ja kodukorra paragraaf 18, ütleb niimoodi, et Riigikogus tegutsevad komisjonid teostavad eelnõu arutelu, mida ma olen praegu kuulnud, ei ole toimunud, selleks, et spetsialiseerimise kaudu tagada erinevate küsimuste efektiivne ning kvaliteetne käsitlemine. Seda ei ole toimunud. Ja nüüd olin küsimus selles, et minu hinnangul, et teie olete ju selle maja juhatus esimees. Ja ma lihtsalt tahan teile juhtida tähelepanu, et tegelikult on siis ka paragraaf, mis ta nüüd oli, siin 13 ütleb konkreetselt ära, et komisjonide töökorralduse ja selle efektiivsuse tagamine on teie ülesanne. Meie kodu- ja töökorra kaudu. Öelge palun, miks te ei taga seda tööd ja rikute meie töö- ja kodukorra seadust? Aitäh! Aitäh! Samas on meil ka punkt, mis räägib sellest, et komisjonide autonoomia oma töökorraldamisel on väga suur. Ja komisjoni õigused on väga suured ja seetõttu siin tulebki leida tasakaal, aga antud juhul on ka selles seletuskirjas välja toodud ka selle kooskõlastusringiga seoses ka see klausel, mis siis ütleb, et need arvamused on koondamisele lisatakse eelnõule hiljem, see on siis eelnõu seletuskirja lisas ja see tabel on teile täna juba edastatud ja see ka allkirjastatakse. Kert Kingo, küsimus istungi läbiviimise reeglite kohta. Lugupeetud istungi juhataja, te eelnevalt ütlesite sellise lause, et kõigepealt tehti menetlusotsused ja siis sai küsida, ehk siis alles toimus arutelu. See on ju absurdne olukord. Tegelikult peaks ikka olema kõigepealt arutelu ja siis tehaks selles otsused, mis ideaalis peaksid toimuma nagu siis arutelul pinnalt ja selle järgselt. Ja mis te ise arvate, kui tõsiselt võetab nüüd siis Riigikogu ja tema komisjonid sellise tööstiiliga on, kus kõigepealt otsustatakse ära ja siis tehakse sümboolne mingi arutelu, et pimesi lihtsalt otsustatakse. Kuidas saab sellist seadusandliku võimu üldse usaldada, kes niimoodi võtab otsuseid vastu? Hääletame ära kõigepealt ja siis alles hakka midagi arutama. Aitäh! Esimene eelnõu teatavasti või esimene eelnõu lugemine on eelnõu põhimõtete tutvustamine. Ja see oli ka põhjus, miks rahanduskomisjon on vastavalt toimetanud. See arutelu rahanduskomisjonis, ma usun, on kindlasti veel enne teist lugemist veel ees. Lisaks sellele meil on ees ka esimene lugemine siin Riigikogu saalis, mis kindlasti on palju laiem ja põhjalikum, sest annab kõikidele Riigikogu liikmetele võimaluse selles arutelus kas siis küsimustega või ka fraktsiooni esindajatel läbirääkimistel osaleda, nii et kindlasti need arutelud seisavad veel ees. Varro Vooglaid, küsimus istungi läbiviimise reeglite kohta. Ja suur tänu, lugupeetud istungi juhataja. No, kuulan seda põrgatamist siin ja austades mitmed asjad panevad kulmu kärgitama. Muu hulgas teie selgitus seonduvalt komisjonide enesekorraldusõigusega. Et esimeses küsimuses kolleeg Andrei Korobeinik ütles, et temal komisjoni liikmena ei võimaldatud komisjoni istungil üldse eelnõu suhtes küsimus esitada enne, kui liiguti menetluslike otsuste juurde. Ja ma nüüd mõtlesingi, et äkki te selgitate meile, et kas see komisjonide enesekorralduse õigus tähendab siis muuhulgas ka seda, et komisjoni juht
võib näiteks lihtsalt täielikult keelduda opositsioonisaadikutele küsimuste esitamise võimaluse andmisest. Et kas see on ka kooskõlas komisjonide enesekorraldusõigusega? Lihtsalt, et edaspidi me teaksime, kuidas komisjonides töö käib ja mis õigused meil on. Et kui komisjoni juht, kes on siis koalitsiooni esindaja, ütleb, et ma ei anna opositsioonisaadikutele võimalust küsimus esitada, siis teie tõstate käed üles, ütlete, et see on komisjonide enesekorraldusõigus ja teil juhatuse esindajana, Riigikogu esimehena ei ole siin nagu midagi ütelda rohkem. Aitäh! Aitäh, hea kolleeg. Et nagu ma ütlesin, mina ei ole selle arutelu juures olnud, aga pärast menetlusotsuste tegemist sai arutelu ka komisjonis jätkuda, vähemalt nii palju kui mina tean, et see seisukoht, et mingit arutelu ei olnud üldse võimalik komisjonis teha, et seda vähemalt minule teadaoleva informatsiooni põhjal kaaset ei leidnud. Urmas Reinsalu, küsimus istungi läbiviimise reeglite kohta. Ja austatud härra Riigikogu esimees. Nüüd ma juhin tähelepanu sellele, et seaduseelnõude menetlemise normitehnika eeskiri, see on meie tegelik sisemine dokument, mille me oleme kinnitanud. Ja see näeb ette paragrafis 40 ka seletuskirja nõuded, kus peab olema eelnõu kooskõlastamise, huvirühmade kaasamise ja avaliku, punktis 10, ja avaliku konsultatsiooni tulemused ära toodud selles eelnõu seletuskirjas. Ja teiseks, mida ma juhin tähelepanu, näeb see ette punktis 6, tegeliku ülevaate seaduse mõjudest. Mõlemale neile kahele tingimusele see praegu menetletav eelnõu, mida me arutame, sisuliselt ei vasta. Ma ei tea, kuidas seda sai võtta üldse sellises loogikas parlamendi menetlusse. Te kardate neid arvamusi, te soovite veerand miljardi eurose mõjuga seaduse suruda siin läbi nii-öelda kurgust alla meetodil kiirkorras. Ma arvan, et see on parlamendi tööle mitte kohane käitumisloogika. Eelnõu väljatöötamiskavatsus, mis oleks pidanud sotsiaalmajanduslike mõjude analüüsi tooma ära automaksu mõjus, ütles, et seda ei jõutud teha ajapuudusel ja seda tehakse seaduseelnõus mõjuanalüüsina. Kuid sotsiaalmajanduslike mõjude analüüsi me ei leia ka sellest seaduseelnõust. Tekitate niisuguse nõja ringi, kus väljatöötamiskavatsus viitab eelnõule ja eelnõu omakorda viitab, et need põhivalikud on tehtud väljatöötamiskavatsuse all olles. Ettepanek on seda mitte lülitada selle töönädala päevakorda ja Riigikogu juhatus peab Vabariigi valitsuselt nõudma, et tas kõrvale sisulised valikud, mis selles eelnõus sees on, normitehnika eeskirjale vastavad eelnõud. Aitäh. Teie ettepanek on mulle aru saada. Aitäh, et nii, Andrei Korobeinik, küsimus istungi läbiviimise reeglite kohta. Te mainisite vahepeal, et teile ei ole infot selle kohta, et küsida ei saanud, et ma kinnitan teile, et ei saanud. Ja komisjoni istungil osalesid ka teised Riigikogu saadikud, nagu näiteks härra Aivar Kokk, kelle küsimust me siin näeme, ja Siim Pohlak ja paljud teised, kes võivad minu juttu kinnitada. Et ma ei saanud ühte küsimust testida, ma palusin seda võimalust komisjoni esinaise käest, aga jäin sellest võimalust paraku ilma. Ja nüüd on meil olukord, kus rahanduskomisjonis on nii esimees kui ka aseesimees koalitsioonist. Opositsioonisaadikud ei saa isegi küsimust testida, et kas te peate istungi juhatajana seda olukorda adekvaatseks, kas see teie arvates vastab Riigikogu töökorrale ja heale tavale. Suur tänu. Aitäh, nagu ma juba eelnevalt teile vastasin, et siis minu hinnangul küsimusi peab saama esitada ja vähemalt nii palju kui mina aru sain, siis pärast menetlusotsuste tegemist oleks saanud jätkuda ka see arutelu selle eelnõu üle, et see on see informatsioon, mis minul praegu istungi juhatajana on. Aivar Kokk, küsimus istungi läbiviimise reeglite kohta. Jah. No kõigepealt ma tahaks ikka teil meelde tuletada, et kogu selle jama olete teie ju tekitanud. Te olete saatnud rahanduskomisjoni materjali, mis ei vasta meie kodukorrale. Ja sealt algab. Ja teine on see, et kui rääkida komisjoni juhtimist, siis tõesti oli nii, et oli võimalik küsimusi mingil hetkel esitada ja siis ühel hetkel öeldi, et nüüd kõik küsimusi rohkem ei saa esitada, kuna koalitsioonipoliitikud peavad lahkuma, neil on kuhugile mujal vaja minna, sest see oli
kiireloomuliselt neljapäevasele istungile pandud. Ja siis me palusime, et esmaspäevases päevakorras oleks need teemad, need samad kooskõlastused pooled, mida saaks arutada. Ja kui komisjon hakkas esmaspäeva lõppema, küsisime, kus need paberid on, siis need paberid ei olnud. Ja siis hakkate liigutama. Aga teie ei oleks tohtinud üldse seda eelnud komisjoni saata. Ja seal on see koer maetud. Miks te seda tegite? Aitäh. Aitäh. No, ma olen eelnevalt välja ka toonud seda, et seletuskirja puhul on välja toodud, et eriala organisatsioonide arvamused on koondamisele, lisatakse eelnõule hiljem ja need on lisatud eelnõule ja nad lisatakse ka allkirjaga eelnõule, et selles mõttes, et see lisa kindlasti, see on seletuskirja lisa, ma rõhutan. Et see kindlasti on arutelu hetkeks ka kõikidel olemas. Kalle Grünthal, küsimus istungi läbiviimise reeglite kohta. Aitäh, lugupeetud istungi juhataja. Lauri Ussar, kas te saate aru praegu, et mängite praegu tulega? Terve Eesti rahvas on tigedad selle eelnõu peale pehmelt öeldes. Ja nüüd te lubate sellist menetlust Riigikogus komisjonis, kus on teie otsustusõigus olemas. Kas te saate aru, et te mängite tulega praegu, kui ühel hetkel rahval saab lihtsalt mõõd täis, mis siis saa? Tõmmake tagasi natuke, võtke see eelnõu palun tagasi praegu, aitäh. Aitäh, see ei ole nüüd küll istungi läbiviimise reeglite kohta küsimus, et see oli teie väga selge isiklik hinnang. Aru Oogleid, küsimus istungi läbiviimise reeglite kohta. Ja suur tänu. No, peab uuesti ütlema, mida kauem kuulen seda põrgatamist siin, siis seda kõrgemale kulmud tõusevad. Ja te olete nüüd päris palju kordi juba korrutanud seda vastust, et pärast menetlusotsuste langetamist sai ju tegelikult küsimusi esitada, kui oleks soovitud. Aga see paneb nüüd küll nagu tõsiselt mõtlema, et mis pidi teil ikkagi need mõtted seal liiguvad, et menetlusotsused antud kontekstis seisnevad milles? Seisnevad ju enne kõike selles, kas saata eelnõu täiskogule esimesele lugemisele või mitte saata. See on peamine menetlusotsus, mida siis tehakse komisjonis valmistades ette eelnõud esimeseks lugemiseks. Ja mis mõtet on siis seda arutelu selle küsimuse üle pidada pärast seda, kui menetlusotsus on juba langetatud? Et selle mõttekäigu absurdsusest annab tunnistus, kui te tõmbate paralleeli näiteks kohtumenetlusega. Et näiteks süüdistatav ütleb, et vabandust, et mulle ei pakutud kohtus üldse võimalust nagu enda kaitseks sõna võtta, enne kui kohtuotsus langetati ja avaldab protesti ja pärast öeldakse, et ei no aga pärast kohtuotsuse langetamist oleksite te saanud küll ju oma vaatepunkti ka selgitada. No see on ju äraspidimine mõtlemisviis, ma arvan, et te peaksite sellest ise ka aru saama. Ja selle pinnalt ma küsin teilt, et kas ei peaks ikkagi olema nii, et kui jutt käib sellest, kas saata eelnõu täiskogule esimesele lugemisele või mitte, siis enne menetlusotsuste langetamist peab saama pidada sisulist diskussiooni, muu hulgas esitada küsimusi, ka opositsiooni saadikute poolt. Aitäh! Aitäh! Hea kolleeg, mina olen aru saanud, et vähemalt nii palju, kui mul on olnud ülevaadet sellest transkomisjoni istungist, et toimus arutelu, tehti menetlusotsused ja arutelu jätkus. Ja mis puudutab seda praegust olukorda, siis praegu on siin saalis kõlanud ettepanek, et kui keegi ei ole selle ettepaneku vastu, siis toimitakse vastavalt sellele ettepanekule. Aga praegu see arutelu jätkub protseduuriliste küsimustega. Rene Kokk, palun, küsimus istungi läbiviimise reeglite kohta. Aitäh, hea esimees. No see olukord on nüüd täiesti jabur. No mõtlegi nüüd loogiliselt, see eelnõu võib meile siin saalis meeldida või mitte meeldida. Aga mõtleme nüüd korra uuesti, milleks on komissionid ja milleks on menetlemise kord. Te praegu toetate sellist lähtekohta, kus komissionis tehakse otsus ära enne jõuga koalitsiooni poolt, kui üldse on küsimustele vastused saadud. Aga võib-olla poleks hääletustulemus üldse selline olnudki. Ja mõelge natuke edasi, et ühel päeval praegused koalitsiooniliikmed võivad olla ka opositsiooni pool. Ja mõelge, kas te tõsi meeli tahate sellist menetlust eelnõude puhul, kus te tahate oma sõna kaasa öelda, kus teile öeldakse, et sõbrad, olge praegu vait, et saate küsimus esitada pärast seda, kui siis jõuga on komissionis ära hääletatud asi. Äkki võtab esimese aega kuulata ka minu juttu, ma lasen teile ära rääkida.
ja on teil mahti kuulata edasi. Et siit järgnev küsimus on selline, et kas teil on plaan ka äkki siin seaduste vastuvõtmise juures tulevikus laiendada seda, et äkki me saame ka lõpuks siis, kui on suur saal ära hääletanud, küsida küsimuse. Ei ole mõtet lasta siis üldse opositsioonil küsida teravaid küsimusi sisu osas. Ja siit edasi järgmine küsimus, kas te peate seda mõistlikus ka näiteks kanda üle omavalitsuste volikogu tasandile? Et siis volikogu ka põhimõtteliselt annavad siis opositsioonääridele või opositsiooni poolele õiguse küsida küsimusi siis, kui volikogus on hääletus läbi viidud ja otsus on vastu võetud. Et see on väga põhimõtteline küsimus, mida me praegu arutame. Aitäh! Aitäh! Et antud juhul, hea kolleeg, et me oleme lähtunud sellest, et komisjon on oma otsuse teinud, komisjon on oma arutelu pidanud ja kui komisjon ei ole oma seisukohta ümber muutnud, siis komisjoni seisukoht täna kehtib, et antud juhul see konkreetne arutelu ja menetlusotsused on tehtud ikkagi konkreetselt vastava komisjoni poolt. Aivar Kokk, küsimus istungi läbiviimise reeglite kohta. Jaa, aitäh. Vaadake, kui komisjon on konsensuslikult teinud otsuse, siis me siin ei vaidleski, aga see arutelu nagu seal toimus, no see ei kannata loomulikult kriitikalt, sest opositsioonist lihtsalt sõiteti teerulliga üle. Ühele, kuna koalitsioonipoliitikud tahtsid ära minna ja siis, kui nad on ära läinud, siis võib öelda, et kui te 8 või 3 opositsioonist seal olete, no küsige oma küsimusega, tegelikult arutelu ei toimu. Aga mul on hoopis teine küsimus, et kuna te ei ole ikka siiamaani aru saanud, et te ei oleks seda eelnõu saanud saata rahanduskomisjoni, siis ma küsin, et kui pikk aeg on hiljem, te ütlete, et noh, kuna siia on nüüd lisatud eelnõu kooskõlastamise juurde, et kõik muu materjal eelnõule, mis edastatakse arvamused ja mitmed erialaorganisatsioonid, kelle arvamused on koondumisel, lisatakse eelnõule hiljem. Et millal see hiljem on äkki pärast kolmandat lugemist? Ja miks te arvate, et täna seda esitakse? Ja te ütlete, et see on kõigile esitatud. Te ju järjekordselt valetate. Et see ei ole ju kõigile esitatud. On esitatud ainult rahanduskomisjoni liikmetel on saadetud mingi paber, millel ei ole allkirja. Ehk see paber ei ole mitte mingisugune dokument. Ja seda dokumenti ei ole rahanduskomisjonis arutatud. Ega seda ka ühelgi istungil ei eelmisel neljapäeval ega täna. Kuidas on võimalik seda arutada siis kolmapäeval? Tegelikult seda paberitu täna veel ei ole. Ja ma ütlen veel korra, et seda ei ole saadetud Riigikogu liikmetele, et fraktsioonid saaks seda arutada. See on saadetud mõni hetk tagasi rahanduskomisjoni liikmetele, kuna mina seda nõudsin lihtsalt rahanduskomisjonis. Aitäh! Aitäh, hea kolleeg. See on tõepoolest saadetud rahanduskomisjoni liikmetele. Aga nagu ma ütlesin, et siis siin on eelnevalt kõlanud ka ettepanek, et mille osas ma ütlen, et kui keegi ei ole selle vastu, siis see, selle konkreetse eelnõuga ka nii toimitakse. Et antud juhul on eelnõu seletuskirja lisas välja toodud ka see, et need arvamused on koondamisel ja lisatakse eelnõule hiljem. Rahanduskomisjoni liikmed on saanud selle kätte ja kõik Riigikogu liikmed saavad selle allkirjastatult ka esimesel võimalusel enne esimest arutelu. Urmas Reinsalu, küsimus istungi läbiviimise reeglite kohta. Austatud istungi juhataja, mulle tundub, et see, mis me siin arutame, on tegelikkuses praegu vastuolus kodukorra seaduse paragraf 36 lõige 2 sisustamisega. Ma juhin tähelepanu millele. Nimelt vastavalt sellele sättele komisjon kaasab eelnõu arutellu need asjasse puutuvad huvigruppid, kes olid kaasatud eelnõu ettevalmistamisel ja kes soovivad osaleda eelnõu arutelul. Ja praegu meil tekib niisugune nõjaring, kus tegelikkuses eelnõu seletuskirjas ei olnudki teada, milliseid huvirühmi kaasati. Ja minu küsimus on, et kuna te viitate, et teie teada komisjonis on nõnda, kellelt teie informatsioon konkreetselt pärineb komisjonis juhtunu kohta, ja teiseks, et kuidas siis sellisel juhul need huvirühmad oleksid saanud eelmise nädala komisjoni istungile osaleda? Kas neid inimesi kutsuti sinna, kes nende ühingute organisatsioonide nimistu määras ja kui ei, siis kas ei kutsutud ja kelle otsustada? Aitäh!
Aitäh, hea kolleeg! No te olete kindlasti palju kogenum Riigikogus kui mina, aga te teate ka väga hästi, et huvigrupid kaasatakse reeglina pärast esimest lugemist. Et ka meie kodu- ja töökorra seadus paragraf 35 või vabandust 36 lõige 2, punkt 2.1 ütleb, et komisjon kaasnab eelnõu arutelu need asjasse puutuvad huvigrupid, kes olid kaasatud eelnõu ettevalmistamisele, kes soovivad osaleda eelnõu arutelul ja reeglina siis enne teist lugemist ka need vastavad huvigrupid kõik kaasatakse. Nii, Siim Pohlak, küsimus istungi läbiviimise reeglite kohta. Aitäh, lugupeetud juhataja. Jah, küsin, et kas teieni jõudis ka rahanduskomisjonist infot, et saadikud oleks esitanud proteste või esitasid proteste seal komisjonis seal toimunud kohta juba komisjoni toimumise ajal, et kas teieni see info näiteks jõudis? Ma arvan, et see on ka väga oluline teadmine teie kui juhataja jaoks, et kas seal komisjoni istungil esitati proteste selles osas, et saadikutele ei antud sõna ja tegelikult oli kogu see komisjon äärmiselt kaootiline. Aga lisaks, kui me jätkame selles stiilis, mida te siin praegu viljelete, siis varsti me oleme olukorras, kus valitsus tuleb loeb oma dekreedid lihtsalt puldist ette ja seejärel lubatakse kiidukõnesid pidada 10 minutit, et me liigume ju selles suunas praegu, et palun pidage kinni töö- ja kodukorrast ja tunnistage praegu, et läks kehvasti seal komisjonis asi, võtke vähemalt vestelge komisjoni esimehega. Ma saan aru, et teil ei ole ülevaadeki sellest, mis komisjonis tegelikult toimus. Aitäh, minul ei ole tõesti ülevaadet sellest, mis täpselt komisjonis toimus. Küll on komisjoni otsus ja menetlustoimingud jõudnud juhatuseni vastavalt, millele on juhatus ka teinud otsuse käesoleva nädala päevakorra projekti osas. Aga head kolleegid, et ma võtan veel kolm viimast protseduurilist küsimust, et pärast mida ma annan veel sõnavõtu soovi kolleeg Alenderile ja siis me läheme tänase päevakorra kinnitamise protseduuriga edasi. Mart Helme, palun. Jah, aitäh. No minu arvates te lihtsalt irvitate praegu Riigikogu ja eelkõige muidugi opositsiooni üle, sest et koalitsiooni poolt vaadates neid esiteks ei huvita üldse, mis on ikkagi väga tõsine ohumärk ja näitab seda, et demokraatia lonkab meil kahte jalga ja meil on üha enam ikkagi tegemist autoritaarse võimuga. Aga minu küsimus on protseduuriline, täiesti protseduuriline. Mis me siis nüüd tegema peame, kui meist lihtsalt seadusi rikutes jõuga üle rullitakse? Kas ennast põlema panema, puldi külge aheldama, kambakesi tulema komisjoni istungile ja seal nõudma, et kõik meie saame seal hääletada ja hääletame koalitsiooni seal lihtsalt maha. Ja kui muud moodi ei saa, siis ajame nad võib-olla osaliselt ka sealt komisjoni istungilt minema. Mis me tegema peame teie oma voli lõpetamiseks? Et kas te saate aru, et see oma voli lõpeb ju halvasti Eesti riigile tervikuna? Ja see ei saa ju jääda niimoodi, et aina hullemini ja hullemini. Aina hullemini ja hullemini. Kõigepealt ei anna sõna. Siis juba hakkame, ma ei tea, represseerima. Kas te mingisugustki reaalsuskontrolli omate selle üle, mida te praegu Eesti Vabariigi Riigikoguga teete? Et mis meie protseduurid siis saavad olema? Põlema panemine või? Siin korona ajal oli juba ähvardamine, et jätame teid ilma arsti abita ja mida kõike ähvardati. Millega te nüüd ähvardate? Et kõik, kes vastu hääletavad, võtame teile autod ära, konfiskeerime. See on ju jube, kuhu te suunate praegu Eesti riiki. Tulge mõistusele. Kõik kolm opositsiooni erakonda nõuavad praegu selle eelnõu päevakorrast välja võtmist, sest rikutud on protseduuri reegleid selgelt ja üheselt mõistetavalt. Aga te ajate ikka oma jonni. Missugused protseduurilised võimalused on meil veel, et teid panna meelt muutma? Palun vastake, aitäh. Aitäh, hea kolleeg. Nagu ma ütlesin, et kui keegi ei ole ettepanekute vastu, mis siin saalis on kõlanud, siis vastavalt sellele ka toimitakse. Nii ongi. Andrei Korobeinik, küsimus istungi läbiviimise reeglite kohta. Aitäh, hea istungi juhataja, et ma ikkagi juhin tähelepanu, et mina ei saanud komisjoni istungil küsida. Ma esitasin protesti selle kohta ja ma esitan protesti ka siin saalis, et minu kui Riigikogu liikme
õigused on sellega väga korralikult rikutud. Et ma palun sellega arvestada siis, kui juhtub selline nagu halb stsenaarium ja see seadus võetakse kolmandal lugemisel vastu. Et ma, ega ma teid ei sega, austatud istungi juhataja. Et kas ma võin jätkata oma küsimusega? Sest see küsimus on istungi juhatajale, ma vaatan, et teil on teised tegemised samal ajal, et ma ei taha teid nagu segada oma küsimusega. Et, Andrei Korobeinik, palun. Te ütlesite, et esiteks nagu ma veel kord juhin tähelepanu, et minu õigust on rikutud Riigikogu liikmene ja ma palun sellega arvestada siis, kui see seadus võetakse vastu, noh, juhul, kui see juhtub. Ja teiseks te ütlesite, et teil puudub ülevaade sellest, mis komisjonis toimus. Ma juhin tähelepanu, et meil on selline hästi mugav ja unikaalne olukord, kus nii komisjoni esimees kui ka komisjoni aseesimees esindavad nüüd koalitsiooni. Ja te saate päris head ülevaadet, ma arvan, nii koalitsiooni nõukogus kui ka muidu sellest, mis komisjonis toimus. Te saite seda ülevaadet ka siin saalis, et tõepoolest küsida ei saanud. Komisjoni istung oli hästi lühike ja no, ma arvan, teil ei ole ju põhjus... No ühtegi põhjust meid mitte usaldada selles küsimuses. Et võib-olla, kui tõepoolest ühtegi vastuväidet ei ole, siis me saame lihtsalt seda eelnõud praegu mitte menetleda, teha rahulikult sellise korralikult pika komisjoni istungit ja kõik need küsimused läbi arutada ja siis saame kõik rõõmsalt koos edasi liikuda. Mis te sellest arvate? Aitäh! Aitäh, hea kolleeg, mis puudutab komisjoni juhtimist, siis nagu te isegi aru saate, siis need muutused, mis viimasel ajal siin Riigikogus on toimunud, et need on toimunud hulgakesi ja suurtel kiirustel akna alla ja üle saali, et te saate ka ise väga hästi aru, et see võtabki aega ühel hetkel, kui uuesti sellised tavapärased toimerutiinid taastatakse, aga mina Riigikogu juhatajana siis on kindlasti selle eest, et komisjonide juhtimisel oleks kaasatud nii koalitsioon kui opositsioon ja see on üks põhimõte, millest me oleme ka siia mani lähtunud. Ja mis puudutab nüüd seda arutelu, siis nagu ma ütlesin, mina ei ole rahanduskomisjoni aruteludel kohal viibinud ja mul puudub seetõttu ka ülevaade, mis täpselt seal toimus, aga see, et ka see arutelu aset leidis automaksu üle, et seda on mulle kinnitatud ja mul ei ole põhjust selles informatsioonis kahelda. Ja tead, kolleegid, ma võtan nüüd viimase protseduurilise küsimuse. Ma lubasin võtta kolm tükki veel, et Aleksei Jevgrafov on viimane. Aleksei Jevgrafov, palun. Jah, aitäh, lugupeetud Riigikogu esimees, et tegelikult mind üldse ei juhat, mis toimus täna minu hea kolleegiga Andrei Korobeinikuga komisjoonil, et meie maailu komisjoonis ka oli täna sündmatu juhtum, et kummaline juhtum, et me arutasime täna avaliku pöördumist ja tegelikult meie Riigikogu ja kodu töökorra saaduse kohaselt paragraf 152.13, kus on kirjas, et komisjon võib otsustada algatada ettepanekust toodud eelnõu. Mina tegin vastava ettepaneku, palusin hääletamist ja paraku komisjoni esimees loobus sellest. Ja kuidas te hinnate seda ja kas see on normaalne suhtumine, tavapäärane suhtumine positsioonisse, mis praegu toimub Riigikogus või see on erand juhud? Et hea kolleeg, et see nüüd ei ole küll küsimus praegu istungi läbiviimise reeglite kohta, et seda enam, et mul puudub ka informatsioon selle kohta, mida te praegu kirjeldasite, nii et ma ei saa seda siin kohal ka kuidagi kommenteerida. Järgnevalt Yoko Alender on oodanud siin juba pooltundi sõnavõtuga, et Yoko Alender, palun. Jaa, aitäh, austatud juhataja, et Reformierakonna fraktsioon ei nõustu päevakorra muutmise ettepanekuga. Aitäh. Suur tänu. Nii, head kolleegid, teatavaks tehtud päevakorras on toimunud muudatusi ja nimelt on Riigikogu liikmed Kalle Grünthal, Martin Helme, Varro Vooglaid, Ants Frosch, Alar Laanemal, Helle-Moonika Helme, Mart Helme, Kert Kingo, Henn Põlluaas ja Jaak Valge tagasi võtnud regionaalministrile, välisministrile ja kaitseministrile esitatud arumärimised numbritega 344, 421, 239, 318, 545, 330, 425 ja 431.
millele vastamine oli kavandatud tänase istungi päevakorrapunktidena 2-9. Ja enne istungit jõudis ka minuni Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna fraktsiooni avaldus. Ja Eesti Konservatiivse Rahvaerakonna fraktsioon palub Riigikogu täiskogu kolmanda istungjärgu viienda töönädala kolmapäeva ehk siis 14. veebruari päevakorrast arvata välja punkt number 5. Riigikogu liikmete Helle-Moonika Helme ja Henn Põlluaasa algatatud korrakaitseseaduse muutmise seaduse eelnõu 163 SE. Ja aga head kolleegid, et mul on siin Pohlakule ka siin väike palve, et kuna selle eelnõu algatajad on Helle-Moonika Helme ja Henn Põlluaas, aga sellele avaldusele on alla kirjutanud Siim Pohlak fraktsiooni esimees, et siis kas Helle-Moonika Helme ja Henn Põlluaas on ka selle täiskogu päevakorrast väljaarvamise ettepanekuga nõus? Hästi, sellisel juhul ma kumba teeme siis? Ja ma palun Henn Põlluaas, te olete mikrofoni juures, et sellisel juhul, et ma annan mikrofoni teile, et oleks ka stenogrammis olemas kinnitus selle kohta, et te olete selle fraktsiooni esimehe, aseesimehe ettepanekuga nõus. Jah, ma olen sellega täiesti nõus ja palun selle päevakorrast väljavõtmist, aga ma pean avaldama ka imestuse, et eelmine nädal, kui ma samamoodi soovisin ühte eelnõud välja võtta, siis te nõudsite, et peabki olema just nimelt fraktsiooni esimehe või aseesimeeste avaldus. Ja aitäh, Henn Põlluaas, aga siis oli ka fraktsiooni eelnõuga ka tegu. Et praegu on teie ja Helle-Moonika Helme eelnõuga tegu, et siin ongi see väike erinevus. Ja head kolleegid, ma tutvustasin siis neid muudatusi, mis käesoleva nädala päevakorra puhul on sisse viidud ja järgnevalt alustan päevakorra kinnitamise. Hästi, Jevgeni Ossinovski, käsi püsti. Aitäh. Palun. Austatud istungi juhataja, minu küsimus puudutab nüüd päevakorda, mitte muud teemat, mis siin oli. Et siiski vastavalt kodu- ja töökorra seadusele pärast päevakorra teatavaks tegemist võib välja võtta eelnõu algataja. Taotlusel võidakse päevakorrast välja võtta. Sellel konkreetsel eelnõul on kaks algatajat, nagu ma lugesin või kuulsin. Et siiski nemad peavad esitama taotluse, et fraktsioon ei saa esitada sellist taotlust, et see ei ole korrektne ja parlamendis protseduur on püha. Aitäh! Me eelmisel nädalal arvestasime ka suulist avaldust ja Henn Põlluaas tegi seda suuliselt, see on ka stenografeeritud ja sellisel juhul me arvestame selle Henn Põlluaasa avaldusega. Ja head kolleegid, me asume. Head kolleegid, et me oleme siin juba praktiliselt tund aega tegelenud protseduuriliste küsimustega. Hästi, Siim Pohlak, ma annan teile veel protseduurilise küsimuse, palun. Ja aitäh, lugupeetud juhataja, mul ei ole mitte protseduuriline küsimus enam, vaid sellest on vahepeal saanud protest teie tegevuse tagajärjel, et kuna ma näen, et ka protseduurilisi küsimusi võetakse nii-öelda parteilise kuuluvuse alusel, et koalitsiooni omad enne, opositsiooni omad pärast, et siis ma protesteerin juhataja tegevuse vastu. Esiteks automaksu puudutavad eelnõud käsitleva debatti ajal, et te lasete läbi sellisel kujul komisjonis menetletud eelnõu, minu protesti esimene pool ja nüüd teine pool puudutab siis protseduurilisi küsimusi, et need peaks ikkagi käima ekraanil oleva selle korras. Nii, palun juhataja protest teie tegevuse vastu.
Aitäh, hea kolleeg, et kuna Jevgeni Ossinovskil oli käsi püsti, siis ma käsitlesin seda protestina täpselt samamoodi nagu teie puhul käsitlesin seda protestina, et lähtusin väga selgelt sellest, et käsi on püsti, aga enne seda, kui me läheme edasi, et ma palun mikrofon ka Helle-Moonika Helmele, kelle nõusolekut ma palun siis täpselt samamoodi sellele fraktsiooni esimehe küll ettepanekule, aga et ka teie saate siis väljendada seda soovi, et see konkreetne punkt selle nädala päevakorrast välja arvata. Helle-Moonika Helme, palun. Ja aitäh sõna andmas, hea Riigikogu esimees, et ma küll irooniliselt võiksin öelda, et tehke need menetlusotsused nüüd ära, eks oleks, me pärast jõuame seda küsimust siin arutada, eks ole, kes on millegagi nõus või kes ei ole, et noh, meil nagu see on praktikaks saanud, aga tagasi tulles teie küsimuse juurde, siis jah, minu nõusolek selleks on olemas, aitäh. Aitäh teile. Nii, ja Andrei Korobeinik käsi püsti, et ma saan aru, et samamoodi siis soov väljendada protesti, aga palun, Andrei Korobeinik. Jaa, austus istungi, ma olen sügavalt nördinud, et te lubasite ju, ma olin täiesti siin saalis, te lubasite, et ei võta rohkem protseduuris küsimus. Ja mis juhtus? Piisas sellest, et Jevgeni Ossinovski jalutas saali sisse ja kohe sai küsida. Kohe nagu väljaspool järjekorda isegi. Ja nüüd ma juhin tähelepanu, et täpselt sama lugu juhtus minuga rahanduskomisjonis. Ma tahtsin küsida, ei saanud küsida. Jürgen Ligi, hea kolleeg Jürgen Ligi, rääkis eetri täis. Tund aega umbes ta väljendas oma arvamust automaksust. Ja mina ei saanud ühtegi küsimust esitada. Kas te peate seda korrektseks? Hea kolleeg Aleksei Jevgrafov maaelu komisjonis tegi ettepaneku, mis ei kuulunud isegi hääletusele, sest et komisjoni esimese pannud seda hääletusele. Ja nüüd sama asi jõudis hiljavalt siia saali. Kas te peate seda korrektseks käitumiseks, et koalitsioonisaadikud saavad elis järjekorras küsida, arvamust avaldada ja opositsioonisaadikud ei saa midagi? Aitäh! Aitäh, hea kolleeg, et see siin ei ole rahanduskomisjon ja te olete saanud siin ikkagi täna juba päris palju ka küsida, et lisaks ma pean kohe ütlema, et kui teil oli see protest, et siis ma seda protesti ei raulda. Aga head kolleegid, et me oleme nüüd seda arutelu pidanud siin pikalt ja me asume päevakorra kinnitamise hääletamise ettevalmistamise juurde. Nii, head kolleegid,
Enne, arupärijad on tagasi võtnud tänase istungi teise kuni üheksanda päevakorrapunktina kavandatud arupärimised numbritega 344, 421, 239, 318, 545, 330, 425 ja 431. Ja Riigikogu liikmed Henn Põlluaas ja Helle-Moonika Helme on teinud ettepaneku arvata päevakorrast välja punkt kolmapäevane punkt number 5, milleks siis on korrakaitseseaduse muutmise seaduse eelnõu 163 SE. Ja enne kui ma panen päevakorra hääletusele, tehniline küsimus oli Urmas Reinsalul, palun. Aitäh. Minu tehniline küsimus, lugupeetav Riigikogu esimees, väljendub siin protesti vormis, mis nagu ma saan aru, on millele ka ühinevad kõik opositsioonifraktsioonid. Ja ma arvan, et see on äärmiselt oluline selles teekonnas, mida praegu valitsusliit on läbinud automaksu kehtestamise. Jättes kõrvale selle eelnõu põhiseaduspärasuse sisulised kvaliteedid, on selge see, et selle sammuga, kui me lülitame selle eelnõu praegu päevakorda, siis on asutud rikkuma ka eelnõu protseduurilist põhiseaduspärasust, vähemasti kahest aspektist. Esiteks, siia maani sellel eelnõul puudub seadusest tuleneva nõudena kooskõlastustabel, mis ei olnud ka kättesaadav eelnõu esimeseks lugemiseks ettevalmistamisel. Ning teiseks, sellel eelnõul on puudu ka sisuline mõjuanalüüs. Kolmandaks, selle eelnõu puhul tõepoolest nii põhimõttes küsimuses langetati menetluslikud otsused ilma sisulist arutelu enne komisjonis avamata. Ja ma veel kord sügavalt kutsun ülesse valitsusliitu sellisest stiilist nii olulise asjaga, mis puudutab kogu Eesti ühiskonda, põhiseadus vastase protseduuriga läbi surumast loobuma. Ja ma kutsun ülesse mitte kinnitama seda päevakorda, vaid hääletama sellele päevakorrale vastu. Aitäh. Aitäh, hea kolleeg. Seaduse järgi peab olema eelnõu seletuskiri ja see on tal olemas, et seetõttu ma ei saa seda protesti arvesse võtta. Ja käin siis veel korra üle, et arupärijad on tagasi võtnud tänase istungi teiseks kuni üheksandaks päevakorra punktiks kavandatud arupärimised numbritega 344, 421, 239, 318, 545, 330, 425 ja 431. Ja Helle-Moonika Helme ja Henn Põlluaas on võtnud kolmapäevase istungi päevakorrast välja punkti number 5, milleks on siis korrakaitseseaduse muutmise seaduse eelnõu 163 SE. Ja koos nende muudatustega panen hääletusele Riigikogu täiskogu kolmanda istungjärgu viienda töönädala päevakorra kinnitamise. Palun võtta seisukoht ja hääletada. Ja poolt on 50 Riigikogu liiget, vastu 27, erapooletuid ei ole. Päevakord on kinnitatud. Ja nüüd, head kolleegid, on võimalik anda üle eelnõuside arupärimisi ja palun esimesena siia Riigikogu kõnetooli Vabariigi valitsuse esindaja proua Kaire Karp. Palun. Lugupeetud Riigikogu esimees, austatud Riigikogu, Vabariigi valitsus algatab järgmised seaduseelnõud. Esimene, krediidi, inkassode ja ostjate seaduseelnõu. Riigikogus esindab seaduseelnõu menetlemisel Vabariigi valitsust rahandusminister. Teine eelnõu, ravikindlustuse seaduse muutmise ja sellega seonduvalt teiste seaduse muutmise seaduse, sulgudes töövõimetuse ennetamine, eelnõu. Riigikogus esindab seaduseelnõu menetlemisel Vabariigi valitsust terviseminister.
kolmas eelnõu, toiduseaduse muutmise seaduse eelnõu. Riigikogus esindab seaduseelnõu menetlemisel Vabariigi valitsust regionaalminister. Neljas eelnõu, maksualase teabevahetuse seaduse, maksukorralduse seaduse ja tulumaksuseaduse täiendamise seaduse eelnõu. Riigikogus esindab seaduseelnõu menetlemisel Vabariigi valitsust rahandusminister. Kõik eelnõud on esitatud digitaalset eelnõude infosüsteemi kaudu. Tänan. Aitäh. Ja järgnevalt palun Riigikogu kõnetooli Andres Metsoja, palun. Ma tänan, austatud esimees, head kolleegid. Isamaa fraktsioon proovib uuesti, ehk tuleb uuele katsele eelnõuga, mis puudutab riigivaraseaduse ja maakatastriseaduse muutmise seadust. Ja lühidalt kokkuvõttes puudutab see riigikaitsemaad, mis siis katastriseaduses on riigikaitseline piirivalve või päästeameti valdkonna ülesannetega seonduv nii-öelda maaüksus. Ja riigis on nõnda, et vahete vahel jääb midagi üle, et neid ei ole nagu justkui vaja kas hooneid või kitselt maatükke, millel on antud see juhtfunktsioon ja pannakse enampakkumisele. Ja enampakkumiselt neid ka ostetakse, ehk nad lähevad siis eraõiguslike juriidiliste isikute kätte ja on ka need selged näited, kus siis uus omanik ütleb, et neil ongi kavatsus riigikaitselisi objekte rajada nendele kinnistutele või siis jätta jätkuvalt sihtotstarbe riigikaitseliseks mõnel hoonel. Ja Isamaa fraktsioon ei pea seda kuidagi mõistlikuks, et riigikaitse, mis on erilise tähelepanu all, muutub just kui muu elu osaks nõnda, et riik ei saagi enam seal muud kaasa rääkida, vaid lihtsalt konstateerida, et jah, nii on. Ja selleks oleme teinud siis paar ettepanekut, et kui selline tehing avalikul enampakkumisel või muul viisil toimub, siis tegelikult notariaalse tehingu puhul see sihtotstarve langeb ära ja tuleb siis uuesti sellele maaüksusele sihtotstarve määrata. Ja täpselt sama reeglistik kehtib ka siis tegelikult hoonete või muude rajatiste kohta. Nad ei saa jääda riigikaitseliseks, kui riik on otsustanud, et riigikaitseliselt neid riigil vaja ei ole. Punkt. Aitäh. Palun toetada. Aitäh. Ja head kolleegid, olen Riigikogu juhatuse nimel vastu võtnud 5 eelnõu ja juhatus otsustab nende edasise menetlemise vastavalt Riigikogu kodu- ja töökorra seadusele. Ja enne kui me läheme tänase päevakorra juurde, on küsimus istungi läbiviimise reeglite kohta. Urmas Kruusa, palun. Austatud Riigikogu esimees, ma püüdsin teie tähelepanu enne päevakorra kinnitamist mitmel moel saada. Ma ei saanud, sest ma oleks pidanud reageerima Aleksei Krahovi ja Andrei Korobeiniku seisukoha võttude suhtes, mis puudutasid maailukomissioni läbiviimist tänasel päeval, kus nad viitasid sellele, et Jevgrafovil ei antud võimalust esitada siis seaduseelnõu või teha ettepanek seaduseelnõu algatuseks. Ma pean siin oluliseks märkima, et esitaja ei suutnud selgelt defineerida oma võimalikku ettepanekut ja ka selle tõttu puudus võimalus algatada, ehk anda ka hinnang sellele, kas seda on võimalik algatada. Ja me tegime ettepaneku austatud komissioni liikmele, et ta võib selle ettepaneku teha homme kirjalikult, et me saaksime seda arutada ja siis ka vajadusel hääletada. Aitäh. Aitäh. Aitäh teile täpsustuse eest, aga ma ei saa seda lugeda protseduuriliseks küsimuseks, et seda ta kindlasti ei olnud. Helir-Valdor Seeder, küsimus istungi läbiviimise reeglite kohta. Aitäh, mul on tõesti protseduuriline küsimus. Ma saan aru teie ebamugavast olukorrast, kui on üles seatud terve rida protseduurilisi küsimusi ja te siin valikuliselt andsite siis ka protseduuriliste küsimuste esitajale sõna ja ütlesite, et keegi tõstab käe ja keegi tõsta käe ja mis järjekorras iganes. Mina oma nime panin kirja selleks, et kasutada kodu- ja töökorra seadusest tulenevalt õigust võtta enne hääletust 10-minutiline vaheaeg. Aga te seda mulle ei annud ja ma küsin, et kas kodukord on muutunud või juhatuse praktika on muutunud, et enne hääletusi enam fraktsioonidel 10-minutist vaheaega võimalik võtta ei ole? Ei ole, hea kolleeg, et kui nii läks, et siis
siis katsume teinekord teistmoodi. Et mul on järgmisel korral lihtsalt palve, et tõstke käsi üles, et siis ma saan aru, et kuna siin oli neid musti käelabasid ekraanil oli natukene liiga palju, siis ühel hetkel see teie soov jäi sinna taha, et kindlasti see 10-minutiliste vaheaegade võtmise võimalus on jätkuvalt olemas. Urmas Reinsalu, küsimus istungi läbiviimise reeglite kohta. Aitäh, aga nüüd tõepoolest siin tekib niisugune hea uskne kimbatus, et kas siis kodukorra seadust rikuti, et Helir-Valdor Seeder Isamaa fraktsiooni esimehena ei saanud seda vaheaegamata või mitte? Ja kui rikuti, siis millest see rikkumine tulenes? Head kolleegid, et meil on võimalik ka saalis käega märku anda. Et oleks Helir-Valdor Seeder ka käega märku anda, siis ma oleks kindlasti seda arvestanud. Aga antud juhul lihtsalt, kuna seal olid mustad käelabad siin ekraanil ees, siis ma ei märganud seda Helir-Valdor Seederi sõnavõttu soovi. Nii et kindlasti jälgime, et edaspidi oleks see sujuvamalt korraldatud. Aivar Kokk, palun, küsimus istungi läbiviimise reeglite. Lihtsalt, miks ma olen protseduurilise käe püsti panin, et me nägime, et Jevgeni Ossinovski jõudis siia saali. Ja kolmapäeval on mootorsõiduki maksuseaduse eelnõu ettekandja rahanduskomisjoni poolt Jevgeni Ossinovski. Aga ta ei olnud ei neljapäeval, kui seda teemat arutati ja ta nimi üles öeldi, siis keegi ei teanud, kas ta on nõus või ei ole. Ja komisjoni esimees ütles selle peale, et esmaspäeval saate küsida, kas ta on sellega nõus või mitte. Aga esmaspäeval ei olnud ka Jevgenil aega tulla komisjoni. Ja ma lihtsalt olekski tahtnud küsida läbi teie suu, et kas ta ikka kolmapäeval on nõus seda eelnud kaitsma. Äkki ta ei teagi, et ta peab seda kaitsma. Aga aitäh. Et meil nüüd algas juba läbirääkimine siin saalis, et kui Jevgeni Ossinovski on komisjoni poolt määratud, siis ma usun, et Jevgeni Ossinovski on ka kohal. Nii, head kolleegid, aitäh. Me asume tänase päevakorra juurde, mille ja meie tänane päevakorra esimene punkt peaks olema Riigikogu liikmete Anastasia Kovalenko-Kõlvarti, Aleksei Jevgrafovi, Vadim Belobrovtsevi, Aleksandr Tšaplõgini, Andrei Korobeiniku ja Lauri Laatsi 18. jaanuaril käesoleval aastal esitatud arupärimine lemmikloomaregistri kohta. Ja see on esitatud regionaalminister Madis Kallasele ja ettekandja peaks olema Riigikogu liige Anastasia Kovalenko-Kõlvart. Aga keda ma siin saalis praegu ei näe, on Anastasia Kovalenko-Kõlvart, mistõttu meil on tekkinud selle päevakorra punkti puhul arutelu võimatus ja regionaalminister, kes istub siin kõige tagumises reas, ei saa sellele arupärimisele kahjuks täna vastata. Et kuna järgmised päevakorra punktid teisest üheksandani on arupärijate poolt tagasi võetud, siis me liigume edasi järgmise päevakorra punkti juurde, milleks on vaba mikrofon ja nüüd on kõigil soovijail, head kolleegid, võimalik pärast haamrilööki registreerida sõnavõtuks vabas mikrofonis. Nii, ja järgnevalt palun siia Riigikogu kõnetooli Aivar Kokk, palun. Ja juhatajad, kolleegid, no täna Riigikogu saalis me nägime, kuidas tegelikult siis koalitsioon opositsioonist eelulina üle sõidab. Algab sellest, et seaduseelnõud ei vaadata tegelikuses juhatuses Riigikogu juhatuses korralikult läbi ja poolikud eelnõud saadatakse komisjoni. Komisjonis tehakse siis kiirelt neljapäeval, kuna neljapäeval tavaliselt komisjoni ei taheta teha, kiirelt otsused ja opositsiooni arutelud jäävad lühikeseks. Aga tegelikult ma tulin siia sellepärast, et me räägime täna mootorsõiduki maksust, ehk siis automaksust. Kas meil üldse on seda maksu vaja? Tegelikkuses on ju meil väga selgelt automaks olemas. Ostes auto, me maksame käibemaksu.
kasutades autost, tuleb seda tankida. Ja kui me sinna kütust sisse paneme, siis me maksame sellest nii käibemaksu kui ka aktsiisi. Ja mida rohkem me kasutame, seda rohkem me ka neid makse maksame. Kui selle automaksu eelnõu eesmärk pidi olema, et vananev ja saastav autopark väheneks, siis kui keegi suvatseb seda eelnõud lugeda ja sinna sisse vaadata, siis tegelikult see eelnõu on vastupidi. Mida vanem ja saastavam auto, seda parem, sest siis on maks madalam. Miks meil üldse makse vaja tõsta? No väga lihtne põhjus on see, et peaminister on teinud mitmeid halbu otsuseid. Kõigepealt Eleringi teemad. Me oleme seda siin ka mitmel korral märkinud, et kui oleks kolmandat kõrgepingeliini Läti-Leedu vahel tehtud, oleks meil elektrit sama, mis Soomes, ehk kordades odavam. Kui ei oleks Elering takistanud LNG-terminaali, LNG-sadamat rajamist, oleks ka gaasind on tundvalt madalava. Ja me viimase kahe aasta jooksul lihtsalt oleme 1,7 miljardit rohkem maksnud, kui tegelikult oleks pead maksma. Ja nüüd on vaja see raha tagasi saada. Ja see ei ole veel kõik. Kiiresti oli vaja maha müüa ka 2500 vagunit, mis müüdi tunduvalt tuluinnast madalamalt, sest käsk oli kiir müüki teha. Ja need potentsiaalsed ettevõtjad, kes tegelikult soovisid osta ja oleks ostnud tuluinna eest, leidsid ju, et miks tuluinnast osta, kui saab palju odavamalt. Ja ekspertid väidavad, et vagunid müüdi maha 200 miljonit odavamalt, kui oli nende turuhind. Ja kui täna oleks need 2500 vagunit alles ja nad oleks välja rendinud Kasahstani, kus nad ka varem sõitsid, siis me saaks iga päev nende vagunite lendist 100 000 eurot. Ma rõhutan, iga päev, mis jääb täna riigilt saamata. Sellest aastast tõusis käibemaks ja kui siin koalitsioonipoliitikud siin samas kõnepuldis on väitnud, et see tõstab toiduainete hinda ainult seal natukene alla 2%, siis nad ei ole lihtsalt rahulikult seda arvutanud. Käibemaks tõusis iseenesest 10%, aga toote hinnale lisandub see, et kõigepealt toode tuleb toota. On see siis näiteks porgand. Põllumees müüb selle edasi ümber töötamisele, sellele lisandub käibemaks, sinna vaja transportida, transportil on käibemaks, see töödeldakse ümber, see müüakse siis kaubandusvõrku, sinna transportitakse, kõigil nendele liigutustel lisandub käibemaks ja lõpuks, kui ta kaupusse jõuab, siis kaupmees tahab ka ju selle käibemaksu kätte saada, mida ta peab riigile maksma ja loomulikult siis ei ole toote hind mitte kasvanud protsendi 1,5 või 1,6%, mida siin väidetakse, vaid on ju 4-5%. Ja see on täiesti loomulik. Kui üks tehet tehakse 5-6 või 7 korda läbi, siis see koefitsient ka suureneb. Me nüüd kuulsime, et järgmise aastaks minnakse ka pensionite kallale. Kui me teame, et käesolevast aastast on ju meil keskmine pension tulumaksuvaba, siis lähematel kuudel jõuab Riigikokku eelnõu, vähemalt nii ütles rahandusminister, kus keskmine pension järgmisest aastast ei ole enam tulumaksuvaba, vaid see keskmine pension, mis see aasta on, see tulumaksu piir jääbki. Kas tõesti kõige nõrgematelt osadelt me soovime seda koormust veelgi suurendada? Me teame, et selle ja järgmise aasta maksude tõusust kasvab iga inimese, töötava inimese maksude koormus aastas üle 2000 euro. Kas Eesti ongi jõudnud viia rikkamulka, et me oleme valmis sellist maksukoormat kinni maksma? Me näeme, et meie ettevõtluse majandus on miinuses juba üle 7 kvartali. Ja me ikka usume, et maksudega on võimalik Eesti riiki rikkaks teha. Uskuge mind, maailmas ei ole olnud ühtegi riiki, kes on rikkaks saanud maksude tõusuga. Aitäh. Aitäh.
Ja järgnevalt palun Riigikogu kõnetooli vabas mikrofonis sõna võtma Tõnis Lukas, palun. Austatud Riigikogu esimees, head kolleegid, väga austatud stenogramm. Praegu ilmus Rahvusringhäälingu kodulehele kaart. Eesti kaart, mis on mudeldatud informatsiooni põhjal, mis Haridusteadusministeeriumist on välja tulnud, et koolivõrku arendamisel muutmisel tulevikus võetakse aluseks. Gümnaasiumi suurus ei peaks olema alla 100 õpilase, mis tähendab sisuliselt 3 päris suurt klassi või iga, see tähendab 10, 11, 12 klass või ka väiksemaid paralleele igal tasandil. Ei olegi nii tähtis. Aga tähtis on see, et see kaart kindlasti jätab oma sügava mulje, kas ta töötab koolivõrgu korrastamise või üleüldse haridussüsteemis töörahu kujundamise huvides või mitte on veel muidugi lahtine, sest igasugused lihtsustatud skemaatilised lahendused külvavad rohkem paanikat, kui asi väärt on. Eesti koolivõrk on tegelikult üks rätsepa ülikond. Nii on ka iga kool eraldi võttes rätsepa ülikond, sest on tarvis arvestada nii piirkonna kogukonna suurust kui paiknemist teiste hariduskeskuste suhtes, kas koolitee sinna mujale on pikk, lühike, kas asutakse päris meresaarel või mõttelisel saarel, keset soid ja rabasid, metsasid kusagil mujal. Kõik asjad tuleb arvesse võtta. Ja paar märksõna ma ütlen, et gümnaasiumide taseme riigistamine on kahtlemata üks teema, millest võiks rääkida, aga seda ainult juhul, kui räägitakse omavalitsustega läbi ka tulubaasi võimalik ümberjagamine, sest ühe haridustasandi omandi vormi muutumine seaduse alusel tähendab tegelikult ka päris suurt rahade ümberjagamist omavalitsuste ja riigi vahel. Seda tuleb teha targalt. Teiseks, kõik, kes seda rääkivad, peavad arvestama, et see toob endaga kaasa või selle eelduseks on põhikooli ja gümnaasiumi taseme lahutamine. Praegu on õppekavad lahutatud, aga meil on hulgaliselt ühes haridusasutuses koos kõik haridusastmed või üldhariduskooli õppeastmed. Esimene, teine, kolmas põhikooliaste ja gümnaasium. See, kui riik hakkab pidama kõiki gümnaasiume, tähendab paratamatult, et põhikoolid, mis jäävad omavalitsustele ja riigi gümnaasium, on eraldi asutused. Ja kui rääkida sellest skeemist, millest ma ka olen kuulnud, kui lihtne on teha, et jäävad väiksematesse kohtadesse koolid esimesest kuni kuuenda klassini ja vallakeskusesse siis põhikool ja maakonnakeskusesse gümnaasium, siis selline lihtsustatud lahendus on vägivald nii ajaloolise Eesti koolivõrgu suhtes kui ka tegelikult piirkondlike eripärade suhtes, sest kindlasti on mõtet omavalitsusel mitmel puhul jätkata ka väljaspool keskust täistsükli põhikoolidega, ka 7, 8, 9 klass, sest kui need kinni pannakse, siis ei ole mitmetes piirkondades ju kindel, et lapsed lähevad samasse valda põhikooli lõpetama.
ja ka sinna samasse maakonda, vaid pered võivad otsustada kolida hoopis kuhugi mujale. Selliseid valearvestusi on juhtunud Eestis ridamisi, kus on arvestatud koolide liitmisel, et kõik õpilased jäävad omavalitsusse. Tegelikult on omavalitsus kaotanud peaaegu pooled õpilased ja sellega ka raha. Nii et ühtegi otsust koolivõrgu puhul ei tohiks teha räpakalt ja tuleks teha analüüsides asju koos nii omavalitsuse riigitasandil, aga mõnes mõttes ka taastada mõtteliselt see maakonnatasandi ja vaadata maakonnatasandi koolivõrgu tarkust. Aitäh! Aitäh! Ja rohkem kõnesoove ei ole, sellega ma sulgen vaba mikrofoni ja meie tänane Riigikogu istung on sellega ka lõppenud.